Hello, gagayyem. Naimbag nga orasyo, bulan manen ti Disyembre. Panaglalam-ek manen, ket sapay koma ta nasalun-attayo a kanayon. Kapadasan man ni Kabsat Pasita, saan a pudno a nagan, ti intay idrama ita. Ngem sakbayna, hello pay kada Susan Arthur, Lerma Perez, Isalin Cipriano, da Tessie ken Albert Cabrera dita Ramon Isabela, ken ni Dominador Rafael dita Santiago Isabela. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Pasita, Dear Manang Bianang, nabayag a nabaloak, ngem kalpasan ti dua a dekada a pannakabalok, nakiboyfriendak iti padak met la a senior citizen, ken padak met la nga agpenpension. Ngem saan a kayat ti lalaki nga anakko ti pannakirelasionko, ta ngamin mabuteng nga mayadayo kaniak, ta ngamin awan trabahona, isu a nakadependar lattan kaniak nga inana. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ti agsalaysay. Papananyo manen, nanang? Nakasukatkayo manen? Mapanak man idiay ili. Adda mapanko gatangen, anakko. Adda mapanyo gatangen wenno mapankay manen makisinnarak iti boyfriendyo? Ha? Ne, saan met a, Lando. Nay, mamin-ano nga ibagak a sinaanyon daydiay a lakay? Masuronak, nanang. Diyo degdegan ti pungtotko, ta amangan no ania ti maaramidko. Kunak met a sinaanyon daydiay. Ket sininaak metten, anakko. Awankamin. Siguraduenyo laeng. Bakbaketankayon. Saanen a masapul a makiboyfriendkayo, ta makapadurmen a kitaen. Feeling ubingkayto met ngamin. Dandanikayon tumangad iti barsanga, ngem dayta pay la agpapaarem ti ar-aramidenyo. Saanak met nga agpapaarem, anakko. Siak met ti ar-armenda. Ar-armenda nga? Testingendakay laeng, mamatikay met a dagusen. Adu ti mananggundaway a lallaki itan, nanang. Ti pensionyo ti almanenda. Isu a paspasablugandakayo. Ket ania nga oras ti sangpetyo? Dikay agpakarabii, a? Wen, mabiitak laeng, anakko. Papananyo, Tatang? Apay a nakapumadakayo manen? Innak man agpapukis, anakko. Sakay la rummuar ita ta malemen. Naimbag no adda pay nakalukat a barbershop iti kastoy nga oras. Adda. Maladaw nga agrikrikep tay sukik a pappapanak. Amangan no adda man laokna a bulakbol daytan a. Amangan no sarakenyo manen diay baket a nobiayo. Ay, saan koma a natangken ti uloyo, Tatang? Saan met. Nabayagen a nagsinakami ken ni Pasita. Dikay agar-aremen, ta lakaykayon. Baybay-anyo kadin dayta a asawa. Diakto pay kuna, dakayonto la ketdin. Sige, sige, sige. Mapanakon ta sambutek diay barbershop. Adtoy ti danummo, Pasita, honey. Ay na. Unayen dayta nga awagmo kaniak, Gudo. Kasla nagkorni a denggen ta honey. Kasta met a talaga ti innawag dagiti agayan-ayat. Honey, wenno saan, sweetie, wenno saan, baby. Wen a, ngem baket ken lakaytan. Saan a maibagay dayta nga innawagta. Kababain no adda makangeg. Ay, awan bibiang ti asinoman, Pasita. Basta siak, honey ti kayatko a iyawag kenka. Wenno saan, baby loves no isu. Madi, silang a denggen, Gudo. Kababain. Basta baby loves ti kayatko a iyawag kenka. Mala, mangantan, baby loves, ta mapanta pay agpasiar no madamdama. Saanak a makapagbayag, Gudo, ta ni ur-urayennak diay anakko. Ungtannak daydiay no maladawak nga agawid. Naurasan ti iruruarko. Ay, unayen. Nagpadaanda la ketdin iti anakko. Uray ngarud diay anakko, text a text. Damdamagenna no ayankon. Isu nga in-off-kon ti cellphone-ko. Ala ngarud, leppasentan ti mangan ta agawidtan. Ay, saan a. Agpasiarta pay met a. Sulitenta ti panagkuyogta manen. Kakaisuna a kapimpensionta. Enjoyenta met a dagiti pensionta. Agpasiarta pay. No mabannogta, intanto manen mangan wenno agmerienda. Ala ngarud, sika ti makaammo, Gudo. Makaammo ditan no ungtannak manen diay anakko. Itulnogkanto nga agawid. Ay, saan a. Ad-adda nga agunget diay anakko. Ti ammona ngamin ket nagsinatan. Dika madanagan, ta saanak a dumanon idiay balayyo. Agpatinggaakto laeng idiay kalsada. Aniat masida, Nanang? Prito ken inlambong nga itlog, anakko. Diak nakitienda idi kalman ta namalmanak. Dikay pay nagpension aya? Nagpensionakon a, ngem diak nasango ti nakitienda. Nan, ta siak ti mapan gumatang iti masida. Awan sa pay bagastayon. Awan ngaruden, anakko. Ala ngarud, no magagetka a mapan idiay ili, sikan ti mapan. Mangtedkayo metten a iti pangkrudok iti tricycle. Ken nayonanyo ti itedyo a kuarta ta agpapukisak man. Wen, ala, mabiit laeng ngarud, anakko. Mangtedkay man iti kuartayo, Tatang, ta ne, awan balonen diay apokoyo. Napan nagiskuelan aya? Saan pay a, mangmangan pay laeng. Mapanko itulod no madamdama. Adtoy ti 1,000. Ni, apay diyo pay naala tay pensionyo aya? Naalakon, ngem adda naggastosak. Aniat naggastosanyo ngay, kawam a makitak a ginatangyo? Wenno adda babai a paggasgastosanyo? Awan. Napanak la nagpaspasiar met a. Nag-shopping bassit, ken nagpa-facialak, kas kada nagpamasahe. Ti la paggasgastosanyo. Nayonanyo daytoy a ta ne, adda pay bayadak idiay pagadalan ti apokoyo. Adtoy ti 500. Umdas daytan. Apay, saan a nangted diay ama ti anakmo aya iti suporta ti anakna? Ay na, diyo namnamaen daydiay. Nabayagen a saan a nagpawpaw-it. Awan kano trabahonan. Uray pilitek no talaga nga awan, ken, ay na, kaan-anak kano diay asawana. Ay, natangken ngamin ti ulom idi. Ammom nga adda asawana ngem nakirelasionka pay laeng. Ay na, napalabasen dayta. Nalpasen dagita, Tatang. Diyo kadin ipalagip. Ibagbagak laeng. Kania ngarud ngay. Talaga siguro a kastoy ti gasatko, a. Aginggat kaano ngata nga ilimlimedta ti relasionta, Gudo? Wen ngarud, a. Ngem no ar-arigen, saan a rumbeng nga ilimedta, ta agpadata met a nawaya. Wen a, ngem dagiti ngarud annakta ti pampanunotek, dida kayat ti relasionta. Masuronak metten no dadduma. Isuna ket ti masursurotan. Saanta metten nga ubbing. Apay ngay a paritandata nga aginnayat? Paritandata nga agragsak? Gudo. Agkasarta ketdin a. Ania? Ay, saan a mabalin. Agunget dagiti annakta. Uray agungetda, awan met mabalinanda. Apay, isuda aya ti aggastos no bilang laeng? Saan met? Gudo. No siak, ready-akon a mangikasar kenka. Awan ti asinoman a makalapped iti dayta. Ilabanko ti panagayatko kenka, Pasita, my love. Ket ania ngarud ti aramidenta? Kasaritam ti anakmo, ta kasaritak met ti anakko. Ibagam ti panagsimpatan. Agkasarta ketdin tapno makapagdennatan iti maymaysa a balay. Ay, ala, padasek nga ibaga. Ngem no agunget ngay? Bay-am nga agunget. Saan nga isuda ti masursurot. No dida kayat ti planota, saan laeng. Basta aramidenta ti ammota a pagsayaatanta a dua, Pasita. Ania? Mangasawakayo kunayo, Tatang? Laklakayankayon? Ubingak pay. Napigsaak pay. Ay na, saanen dayta a asawa. Diakto pay makiasawa, dakayonto la ketdin. Apay aya a lapdannak a mangasawa, ket saan met a sika ti aggastos, sika Greta? Lakaykayon, Tatang. Ammok a ti pensionyo laeng ti almanenda kadakayo. Apay a sino koma aya ti asawaanyo? Ni Nanang Pasita, a. Na, Kunak man no nagsinakayon. Saan. Kunkunak laeng daydiay tapno sardengannak a sersermonan. Ay-ayatek ni Pasita. Kayatko nga ikallaysa. Ay, saanen. Baket ken lakaykayon, agkasarkay pay laeng. Sigurado a katawaandakayo dagiti tattao. Uray katawaandakami, a. Saan met a problema dayta. Basta tulagentayon ti kasarmi. Saan man a natangken ti uloyo, Tatang? Kasanon nga no kumapsutkayon? Asino koma ti mangasikaso kadakayo? Siak met laeng. Ni Pasita, a, ti mangasikaso kaniak. Asikasuennak ta asikasuek met. Saanen dayta a kasar-kasar. Gastos laeng dayta. Ken lakaykayon. Aginanakay ketdi ditoy balay. Dika ngamin ruar a ruar, a. Basta mangasawaak. Apay aya a lapdannak, Rita? Saan a gapu ta lakayakon ket awanen karbengak nga agayat manen? No kunak nga ikallaysak ni Pasita, aramidek. No dinak suportaran, saan laeng. Agkasarkami a dakdakami. No makiasawakayon ket kasanon ti pensionyo? Di awanen. Addanton kabingayyo, Nanang. Adda met pension ni Tatam a Gudo, anakko. Ken dina pakibibiangan daydiay ti pensionko. Isunto pay ti mangmangted iti kuarta kaniak. Ita laeng dayta. Ngem no bumayag, sigurado a pakibiangannanton ti kuartayo. Saan a kasta ni Gudo. Nasingpet daydiay, anakko. Bakbaketankayo ngaminen ngem dayta ket as-asawa ti bagbagayon. Dakayo man la ti napuotak a baket a kasta. Imbes a ti salun-atyo laeng ti intunarenyo. Saan, ta lalaki met ti adda iti panunotyo. Kayatko met ngarud ti adda kadkaduana bayat ti panagkapsutko, anakko. Ket siak ngay a kadkaduayo? Kasano no mangasawakanton? Saanak a mangasawa ta awan iti panunotko dayta. Diak pagan-ano ti mangala iti pakanek a saanko met a kapkapin-ano. Lando. Awan ti mapasamak a kasar. Agguloak no ipilityo dayta, Nanang. Ania? Sika man ti makisarita idiay kabsatmo, Nelia, anakko. Apay kano aya a dina kayat a makiasawakayo manen, Nanang? Amangan kano no kuartaannak laeng ti agbalin nga asawak. Imbagak a kasapulak laeng ti kadkadua. Ngem isu kano ngay a kadkaduak. Ket kunak met, kasanon no mangasawa? Kunana met a saan kano a mangasawa. Kasano koma a mangasawa daydiay ket sadut met? Mabuteng iti responsibilidad daydiay, Nanang. Isu a dina kayat ti mangasawa. Di met ngamin agtrabaho. Talaga a saan nga agtrabaho daydiay. Ta addakayo a namnamaenna a mangted iti kuartana, Nanang. Ha? Ruamenyo met ngamin. No dumawat kadakayo, ikkanyo met a dagus. Ket agunget met ngarud no diak ikkan. Pagsasawannak iti agkakasakit. Saan a nasayaat ti kasdiay nga ar-aramidenna. Saanyon a pagrebbengan ti mangbiag kenkuana ta dakkelen. Dakayo ketdi koma a ti ikkanna iti kuarta. Nagdakkelan a bagi, saan nga agtrabaho. Anakko. Ala ketdi, no kayatyo pay ti makiasawa, aramidenyo. Nasingpet met ni Tata Gudo. Ken agpadakayo nga agpenpension, isu nga awan problema dita. Kasanon ngay diay kabsatmo? Siak ti makaammo kenkuana. Ungtak no lapdannakayo iti kayatyo nga aramiden, Nanang. Awan karbengam a manglapped ken ni Nanang iti kayatna nga aramiden, Landong. Apay a kastaka? No ania ti ammom a pagragsakan ti inata, suportaram. Saan a kasta nga ung-ungtam ketdin. Ammom a baketen ni Nanang, ngem pagsasawam iti saan a nasayaat. Manang. Apay a dimo kayat a makiasawa? Ket kayatna ngarud met ti adda katakunaynayna. Apay, mabutengka nga ipanawen diay pakiasawaanna ditoy balay ket awanton ti pagdawatam iti kuarta? Ha? Saan met a? Saan met a nga? Naglawag met ti ar-aramidem. Nakadependerka ngamin a kanayon ken ni Nanang. Nagdakkelanka a karne, ngem dika agtrabaho. Dika la maasian idiay inata. Apay, sika, kayatmo aya a makiasawa pay laeng ni Nanang ket baketen? Kayatko a. No kasta ti kayatna, suportarak a iti aniaman nga aramidenna. Basta pagsayaatanna la ketdi. Awan dakesna no kayatna manen ti makiasawa. Apay, dagiti la ubbing aya ti adda karbenganna a mangasawa? Pati met dagiti babbaket ken lallakay a, adda met karbenganda, taoda met. Ha? Agtrabahoka ketdi. Agagawaka tapno saanka a mangnamnama lattan iti it-ited ni Nanang a kuarta kenka. Talaga kadi a didak denggen, Tatang? Kayatyo latta ti mangasawa? Wen, anakko. Ta kasapulak ni Nanam a Pasita iti biagko. Ay, natangken a talaga ti uloyo a laklakayan. Uray aniat sasawem. Basta mangasawaak no kunak, mangasawaak. Uray koma no tay kaub-ubinganna ti asawaenyo, tapno adda mangasikaso kadakayo. Diay met padayon a senior citizen ti napiliyo. Madi ti ubing ta amangan no isukatnak. Maymayat ni Pasita, ta sigurado a dinakto isukat daydiay. Makaammokayo. Ay, awan mabalinko a, no talaga a kasta ti kayatyo. Ket, pagnadanyo ngarud ngay. Ay, dikay pumanaw ditoy balay, Tatang. Awan kaduami iti apokoyo ditoy. Ket no umannugotka la ketdi a iyawidko ni Pasita ditoy balay, di ditoykami nga agnaed. Ay, ngala, wenen a. Ditoyen ti pagnaedanyo. Basta dikay pumanaw ditoy balay. Nalpasen ti kasarmi ken ni Tatam a Gudo, anakko. Isu a sumurotakon kenkuana idiay balayda. Ne, apay ngay a pumanawkayo? Ditoy balay ti pagnaedanyo a. Ibagayo ken ni Tata Gudo ta umay agnaed ditoy. Idiay kano met balayda ti pagnaedanmi. Ken talaga a kasta ti rumbeng, ta lalaki ni Gudo. Siak ti yawidna ta babaiak. Isu nga agawidakon idiay balayda. Ania? Sumurotak met ngarud kadakayo, Nanang. Diak kayat ti agbati ditoy. Mabutengak. Awan kaduak. Isu nga umayak met. Makipagnaedak metten idiay balay ti asawayo. Pasensiakan a, kaduak ti anakko nga agnaed ditoy balayyo, Gudo. Awan problema dita, Pasita. Basta agkatunusanda la ketdi iti anakko. Ken saan a bale, ta adda pay met bakante a siled. Agyamanak ngarud, Gudo. Saan met ngamin a maisina ti anakko kaniak. Wen, maawatan dayta, ta nabayag ket ngarud a nagkadkaduakayo, ken isu ti buridek nga anakmo. Aggunayka man met ditoy balay, sika, Lando. Dika agsenyorito ditoy. Makikabkabbalayka laeng ngem kastaka. Ne, tanangem met ti panagsasaom a. Ta adda met share-mi iti inak ditoy. Apay, ti kunam, papakpakankami laeng ditoy? Agpenpension met ti inak tapno ammom. Wen, ngem agtrabahoka met a. Dakami lattan ken ni nanangmo ti aglutluto, agin-innaw ken agdaldalus. Ngem sika, dayta la agid-idda ken agselselpon ti ar-aramidem. Ket trabaho ti babai dagita. Apay nga ipatrabahom kaniak? No apay man ngamin a simmursurotka iti inam a? Ta aniat kayatmo? Bukodanyo ti kuarta ti inak? Ay, saan a mabalin. Dakayo ket ti paggastusannan. Ay, excuse me, adda met pension ti amak. Saanmi a pagtatakkonan ti pension ni nanangmo. Husto daytan. Agapakayo manen. Dayta a tao ti dimteng a riribuk ditoy balay. Papanawenyo dayta, Tatang. Sika ti pumanaw ta adda anakmo. Rumbeng a lumasinkan iti pagnaedam. Apay, ayan ngamin ti ama ti anakmo, ta isu koma ti kabbalaymo? Ay, awan bibiangmo! Mannakibiangka pay gayam a lalaki. Husto daytan kunak met. Aniakay kadi? Ala, umadayoka ditoyen, Greta. Agsinakayo tapno saankayo nga agapa. Agawidkan sa pay la idiay balay, anakko. Ta ne, saankayo met nga agkadutdotan ken ni Greta. Apay a papanawendak? No kayatyo, duatayo nga agawid. Ay, saan a mabalin, anakko. Ta adda ket ngarud asawakon. Ibagayo ken ni Tata Gudo ta idiay balay ti pagnaedantayo. Dina mapanawan ti anak ken apokona, ta babbaida, awan kaduada ditoy. Ket isuda lattan ti masursurot. Madi a ti kasta. Ay, saankay met ngarud nga agkaalaan ken ni Greta. Makibagayka ngarud a, anakko. Siak ket ti makibagayen. Asinoda koma a pakibagayak? Ti kayatnanto met ket aginnaw ken aglutoak ket trabahona a babai dayta. Ammoyo met, nanang, saanak a nairuam iti kakasta a trabaho. Ania ti aramidenta, Gudo? Makipinnatangken met diay anakko. Dina kayat ti pumanaw. Ala, dimo piliten no talaga a dina kayat. Masikuranak ngarud no kasdiay nga agapada ken ni Greta. Kanayon ti panagsinnungbatda. Ta ngay saan a mabagaan dagiti annakta. Data ti agsakripisio, Pasita. Ha? Ania't aramidenta ngay? Data ti pumanaw. Libasanta ida. Makaammoda metten iti bagbagida tapno tumakderda iti bukodda a saka. Umayak man, manang. Ne, sika met gayam, Lando. Ay, sumrek a. Agyamanak, manang. Umayak koma bumulod iti kuartam. Awan isaangkon. Ania? Di met ngamin nagaw-awiden da nanang. Awanen, saanen nga agawid da nanang, ta napintasen ti bisnesda iti lugar nga ayanda. Wen ngarud. Ket kastam latta nakanayon, dika agtrabahon? Pasig latta nga utangen ti pangalaam iti kanem? Manang. Awan a, suruem a ti agtrabaho, adingko. No kastam latta nakanayon, awan nasayaat a pagbanagam. Manang. Kitaem a. Nay, adun ti utangmo kaniak, ngem diak pulos agsingsingir, ta ammok nga awan pagbayadmo. Isu a pasensiakan no awan maitedko kenka. Agbayadka pay nga umuna a, sakanto manen pautangan. Manang. Saan a panagimut, ngem diak kayat a mangnamnamaka lattan iti mait-ited kenka. Agagawaka tapno adda paggatangmo iti kanem. Kumusta kanon diay anakmo, Gudo? Nag-apply kano para abroad. Ket ti anakna ngay, asino ti mangkadua no agabroaden? Alaenta a, baket. Siak met la ti mabalin a pangibatianna iti apokok. Ket wen a, naimbag man ta nakapanunot met laeng diay anakmo. Wen a, ta agbisin ti anakna no saan nga agtrabaho. Talaga nga impettengko a diak ikkan iti kuarta tapno agpursige nga agtrabaho. Uray siak. Kasta met laeng ti inaramidko. Mamin-ano a dumawat iti kuarta ti anakko, ngem diak pulos inikkan. Ket, kumusta metten ni Lando? Kuykuyogen kano ti bayawna nga asawa ni Nelia nga anakko. Mapanda agkarkarpintero. Ay, ket mayat ngarud a. Naimbag la ketdin ta napanunotta ti pimmanaw. Ta no saan, nakadependar pay la koma dagiti annakta kadata nga agingga ita. Wen, baket, ket maragsakanak para kadagiti annakta. No dadduma, adda met la basolmi iti asawak no apay a nagbalinda a sadut, ta ngamin pinanuynoyanmi ida iti kallabas. Isu a nakadependarda lattan kadakami. Ngem ita, addan bukodda a trabaho, ket nangasawa metten ti anakko ket addan bukodna a pamilia. Ala kastan, toy gayyemmo, Pasita. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta a pakasaritaan ditoy dramatayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken iti drama ti gayyemyo, Jenna Almoite. Isagsagut met laeng kadakayo ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you kadakayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Bianang! Hello, Hello, gagayyem, kumustakayo manen? Naimbag nga orasyo amin. Kapadasan man ni Kabsat Benigno, saanna a pudno a nagan, ti intay ipatangata nga idrama ita. Ngem sakbay ti amin, naragsak pay a panagdengdengngeg da Sitong Sabado dita Barangay Ambukaw, from Josephine Sabado. Kasta met ken ni Danica Marie Dakiwag dita Barangay Baksil, Paway, Ilocos Norte, ken ni Renato Pascua. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Benigno, "Dear Manang Bianang, idi baroak, awan aalistuak. Nakaritak a mangibaga a mangasawaak nga uray awan met panggedak. Saan koma a kayat ti inak a mangasawaak ta awan ket ngarud trabahok ngem impilitko. Rugiak man ngarud ti agsalaysay." Ania? Agkasarkayon, kunayo, Glory, Benigno? Wen koma, Tatang. Kayatmin ti agsimpa ken ni Glory, Tata. Tapno makabukelkami metten iti anak nga agbalin met nga apokoyo. Ay, ket adda kadakayo dayta, a. Ngem kasano dayta ngay? Agpadakayo met nga istambay. Awan trabahoyo. Kasano ngay nga agbiagkayo? Pangalaanyo iti kanenyo? Nalawa diay talon da Benigno, Tatang. Ay, kasta aya? Ket mayat ngarud, a, tapno adda pangalaanyo iti kanenyo. Mulaanyo iti pagay tapno adda apitenyo a lamutenyo. Wen, Tatang, tinawen a mulaanmi daydiay iti pagay. Ket makaammokayo ngarud no agkasarkayon. Isunto met la a kanayonen ti panagkuyogyo. Agkasarkay ngaruden. Pagsasaritaantayon ti kasaryo. Ania a kasar met a sasawem? Ania't usarem nga agkasar ngay ket awan met partiem a sagana? Ha? Ket tay lima a baboyyo ngay, Nanang? Ay, awanen, inlakokon. Ken maysa, apay ngay a daydiay ti namnamaem a pagkasarmo? Nagbanbannogak daydiay. Ket no ultimo agpakan ket kasadutmo. Ay, sa pay imbagakon iti ama ni Glory a dumanontayon ta pagsasaritaantayon ti kasarmi. Kundikaritka a mangikasar, ngem awan met partiem. Ay, awan a, Benigno, dimo pay mabalin ti mangasawa no kasta. Kasano koma a mangasawaka iti kasta ngay? Dimo pay malaban, ultimo briefmo. Agbalbaliwakton no mangasawaak, Nanang. Oh, ngata? Wen, Nanang. Gumagetakto. Nangruna no addanton putotko. Apay, itulokko ngarud met nga agbisin ti pamiliak. Saan met a? Dimo pay ngarud mabalin ti agkasar, a. Ta awan met busbusem. Diay pay la naglakuanyo iti baboyyo, a. Sukatakto. Pangalaam koma iti isukatmo ngay. Tay maurnongto a parwad, a. Ania? Ay, mabalin aya met ti kasta? Apay, masiguradom aya a dakkelto ti maur-or a parwad? Dakkel, Nanang. Ket no nagbabaknang dagiti kakalugarantayo, patiek a dakkelto ti itedda a parwad inton kasarmi ken Glory. Ken dagitayto big time ti alaenmi a ninong ken ninangmi. Alan a, Nanang, usarentayo ti naglakuanyo, ta diak kayat ti mabainan iti ama ni Glory. Amangan no kunaenna nga aglaslastogak. Ay. Ala, Nanang, dikay agsennaayen. Wen kunayon ta dumanontayon. Ala, basta bayadamto a. Ta nay, pagpuonak manen daydiay nga agbisnes. Wen, Nanang. Nalpasen ti kasarta, Glory. Ayan tay box a nakaikabilan ti parwad? Dayta man ni, nakaparabaw dita lamiseta. Umayka, ta bilangentan ti kargana. Agsingsingir ngaminen ni Nanang. Ha? Apay, adda utangmo kenkuana? Adda. Diay bayad ti naparte a sagana. Ania? Kunak man no kunam nga urnongmo ti naigatang kadagidiay. Kasta met ti imbagam ken ni Tatang. Kunkunak laeng daydiay tapno agbilib met ti amam kaniak a, nga uray awan trabahok, adda latta met urnongko. Ania? Di, awan ngarud pangrugiantan a, no pagbayadmo gayam iti utangmo ti parwadta. Makaurnongtanto manen a. Kuarta la dayta, Glory. Dika agrekreklamo ta madi. Umatap ti grasia no kasta. Ket pagnaedanyo ngarud, ita ta nalpasen ti kasaryo, Glory, Benigno. Agnaedkami kano idiay balay da Benigno, Tatang. Wen, Tatang. Iyawidko ni Glory, ta asawak metten. Dikay madanagan, ta kanayonenminto ti mangsarungkar kadakayo ditoy balay. Ala, a, makaammokayo ngarud. Sapay koma ta mataginayon ti kinaragsakyo. Dikay koma agap-apa, ken aggaggagetkayo, agsalukagkayo, agtinnulongkayo tapno pumintas ti biagyo. Wen, Tatang, no makaapitkaminto iti pagay nga apitenmi, mangyegkaminto iti bagasyo. Ay, ket pagyamanak, a. Ngem saanak nga agdawdawat, anakko. Ta kabaelak pay met ti agtrabaho. Adda met talon a suksukayek. Didak pakananagan. Addan asawam, Benigno. Aggagetka metten. Agnakemkan. Agtrabahoka tapno adda pangbiagmo iti pamiliam. Ta ngiwatyo man met. Mangegnakay ni Glory. Ibainandak met nga anakyo, a. Nasaysayaat no maammoanna ti pudno nga ugalim. Dika agpammarang ta maduktalannanto met la a sadutka. Huston kunak met. Ket agtrabahokan a. Uray construction no isu. Sumurotka kada insanmo. Nabayagen nga ay-ayabandaka, ngem dika met mapmapan. Nakaurnongka koman iti kuartam. Wen kadi, agtrabahoakto no agsikogen ni Glory. Ania? Kaanonto pay ngay? Urayem pay la nga agsikog saka agagawa. Rugiam ketdi itan a. Nasakit ngarud ti sikatko. Ken uray ti sakak nagsakit. Diak pay makatrabaho ita, Nanang. Benigno, nasapa met a rimmuar ni Nanang. Napananna? Mapan manen agisursor iti lakona a kankanen a. Naggaget gayam ni Nanang. Ay, wen a. Awan makunak ken ni Nanang. Talaga a nagaget daydiay. Atiwenna pay a daydi Tatang nga agtrabaho. Kasta aya. Ket ania ti aramidem ita nga aldaw ngay? Panagtatalon sa metten. Apay, dimo pasiaren diay talonmo? Dika agarado iti pagmulaam iti pagay? Awan met ngarud. Nakasalda diay talonmi. Ania? Nakasalda? No kasta, saan a dakayo ti mangsuksukay? Saan a, ta nakasalda ket ngarud. Ket pangalaanta ngarud iti kanenta ngay? Kunak man no libre bagasyo. Saan. Gatgatangenmi. Ni Nanang ti gumatgatang, ta isu ti alisto nga agtrabaho. Siak ngamin ket pasaray agsakit ti siketko. Kas ita, anay ko, anay, anay, sumakit manen, anay ko. Oh. Ni, apay a nasakit? Diak ammo a. Diak met ngamin nagpatpa-check up. Diak kayat ti agpa-check up ta amangan no adda maduktalanda a sakitko. Adda nga agsakitak no kasta. Ken toy ulok, agsakit manen, anay, anay ko, anay, Ha? Anay ko. Sigud a marikriknak dagitoy a sakitko. Sipud pay ubingak. Ken ti barukongko, anay ko, anay nagsakit. Agkakana met ti nasakit kenka, Benigno. Apay ngay? Kabaelak pay met ketdi. Inana laeng ti kasapulak, Glory. No agtrabahoak, kumaro ti sakitna. Agpa-check up ka laengen. Saanen. Mandiak kunak met. Amangan no adda maduktalanda a sakitko ket umanay la a pampanunotekton. Amangan no maistresak ket maidaras ti ipapatayko. Adda insangpetko a masida, balasangko. Pakiluto man laengen ta ne, nabannogak met. O sige, Nanang. Kaasikay met a no dakayo pay la ti agluto. Napanan ni Benigno, balasangko? Nakaturog, Nanang. Manen, ay, dayta la met maturog ti kukuennan. Nangasawan, ngem isu latta ti aramidna. Ay ko, nagsakit ti ulok. Ha? Ay sus, agsakit man ti ulonan. Itay pay la nga agsaksakit, isu nga inturogna, Nanang. Ay, kanayon met a kasta. Awan la ket agsakit ti ulona. Siket, saka, ken no ania pay dita. Kunak ngarud nga agpa-check up koma tapno ammona ti tumarenna nga agas. Dina ngarud kayat. Idi pay la nga ibagbagak nga agpadoktor, ngem dina met kayat, ungtannak no pilitek. Ay, kasano ngarud a makatrabaho ngay no kasta? Kababain met kadakayo, Nanang. Dakayo ketdin ti mangmangged para iti kanenmi. Ay na, nairuamakon, balasangko. Sigud met a siak ti mangmangged. Apay, dinakay tultulongan ni Benigno aya, Nanang? Kasano a matulongannak ket kanayon met nga agsakit ti kumkumpormi kenkuana. Isu nga ikarkarigatak lattan a ti aglako-lako tapno adda maigatang iti bagas ken sidaen. Ay, sayang diay talonyo. Nakasalda met gayam. Ha? Ania a talon, Glory? Ni, di met nalawat talonyo. Ngem nakasalda kano, kuna ni Benigno. Ay na, ania a talon? Adda aya? Awan talonmi, balasangko. Ania? Nagsayaaten ngay no adda talonmi. Awan, daytoy la nakaisaadan ti balay ti dagami. Patpatiem met daydiay a Benigno. Ay, dayta ngarud pay ti maysa a diak kayat iti anakko. Bulbulastugi no dadduma. Ania? Apay ngay a kastaka, Benigno? Linaslastugannak met. Apay a masapul a lastugannak ket asawanak? Kunam nga adda nalawa a talonyo ngem awan met gayam. Saanko nga almanen ti nalawa a daga, ngem madi ti riknak iti panagul-ulbodmo. Ala, pasensiakan, Glory. Diak ngamin kayat a maupayka kaniak, isu nga imbagak ti kasdiay. Ay, ket kasano, dika agtrabaho? Dika sumapul iti panggedam? Kababain ken ni Nanang, isun ti provider-ta ditoy balay. No dika agtrabaho, siak laengen ti agubra. Kanayon met ngarud nga agsakit ti ulok, siket, saka, bukot, barukongko, ken tianko. Kababain met ti sumanardeng iti pagtrabtrabahuak a no sumro ti sakitko. Agsapulak ngarud iti panggedak tapno matulongak ni Nanang. Ania koma a trabaho ngay? Awan masterkan a trabaho ditoy lugartayo, isu nga umadayoak a. Mapanak idiay pagtrabtrabahuan dagiti kakasinsinko. 5 nga oras ti biahe manipud ditoy. Ania? Nagadayon ngay? Ay saan. Agtalinaedka laengen ditoy balay. Saan a bale, ta no umimbagak, agtrabahoakon, promise. Gundawayak koma ti agtrabaho ta awan pay anakta. Ta no addanton anakta, diak makatrabahon. Siakon ti agtrabaho, baket. Agpaimbagak la bassit. Inana laeng ti kasapulak. Pasensiakayon, Glory, Benigno. Saankayo a pappapanawen ditoy balay. Ngem nasaysayaat siguro no lumasinkayon iti pagnaedan tapno ammoyo ti adda ken awan kadakayo. Sapay koma ta maawatandak. No siak, maawatankayo, Nanang. Agyamanak, Glory, balasangko. Sika ngay, Benigno, maawatannak iti kayatko a mapasamak. Tapno agagawaka nga agtrabaho. Ta ne, baketakon, sumalog met ti pigsako, anakko. Ket pagnaedanmi ngaruden ngay? Agawidta pay la idiay balay a. Ay, mandiak. Imbag koma no awan ni tatangmo idiay balayyo. No kayatyo, dalusanyo diay daan a kalapaw dita asideg. Mabalin pay a pagnaedan daydiay, kurang laeng iti dalus. Nagbassit metten ngay. Kaskam la pimpiman idiayen a. Napintas daydiay no madalusan. Alaenyo tay maysa a paglutuan tapno adda aramatenyo. Ikkankayo metten iti kaldero kas kada platoyo. Ay. Ala, dikan agreklamo, Benigno. Maymayat no lumasintan, tapno mapuersata nga agtrabaho. Narigat met a no mangnamnamanta lattan iti matmatgedan ni Nanang. Imbes nga isu ti tulonganta, baliktad met, isu met ti mangpakpakan kadatan. Ala ngarud a, makaammo ditan. Ania met ti kastoyen? Awan man bagas a maisaangen. Ket inka mangala idiay balay da tatangmo a. Apay, awan bingaymo idiay talonyo? Nakaapit metten. Ay na, nabayagen a naalak ti bingayko. Subsobra payen ti naal-alak. Ta idiay met ayan ti pagbagasanta. Basta awan maysaang, idiay ti papanak. Ket talaga a kasta, a? Anaknaka ngarud, di tulongannaka. Awan met ngamin kuarta ni nanangko. Ta adu met ti rikriknaennan. Saanen a makatrabaho. Ay, kaasi ngarud ni nanang. Imbes a sika koma ti mangted iti kuartana. Ngem awan met maitedmo ta dika maaggunay a mangged. Nagadun ti utangta, Benigno. Naiwarasen. Isu a pangngaasim kadi a, agagawaka met. No saanak la a masikog, siak koman ti agtrabaho. Ngem umadani metten ti panagpasngayko. Anayko, agsakit manen ti barukongko. Ay, kayatko ti mapan makikonstruksyon. Ta ay-ayabannak ni insanko. Ngem di met maik-ikkat ti sakitna. Sainton mapudotanak la bassit, sumakit ti ulok. Ket inka ngamin agpa-check up, a? Tapno iresetaandaka iti agasmo. Tapno agimbag dagitan nga an-annayem. Saanen. Gastos la dayta. Awan sakitko. Inana laeng ti kasapulan ti bagik. Ay na, manon a tawen nga agin-inanaka, dika pay la nakainana? Madi ngarud latta. Ni, agsanaang manen toy tianko. Oh, nasakit a talaga. Ay na. Ala ngarud, ta innak manen dumawat iti bagas ni Tatang. Kasta la a kanayon, ay. Puro dinawat ken inutang sa metten ti ipapaunegyo, anakko. Kapilitan a ta awan met pangalaanmi iti kuarta, Tatang. Diay asawam ngay? Apay, awanen planona nga agtrabaho? Nagadu met ngarud ti an-annayenna. Ay, awan daytan. Kasla imposible daytan. Agpampambarsa met laengen diay asawam, ta dina la kayat ti agtrabaho. Amangan no awan pay busbusenyo no agpasngayka. Talaga nga awan a, ta awan met urnongmi. Utang a ti urnongmi, Tatang. Ay, madin ti kasta a mapaspasamak. Talawamon diay asawam. Ha? Diak kayat ti kasta a sasaadem iti sidongna. Kimmuttongka payen. Kitam man ta kudilmo, kasla namagmagaan. Madlaw nga awan nasustansia a maipapaunegmo. Tatang. Kasaritakto man. No saan pay la nga agbaliw, pagsinaenkayon. Kitaak la nga agsao, Benigno. Agul-ulimekak laeng. Ngem nabayagen nga agpalpaliiwak. Awan sa met planom nga agtrabahon. Anayko, anay, nagsakit ti tianko. Ay, agtalnaka! Sakit-sakit nga. Namin-ano nga imbaga ni Gloria nga agpa-check up ka, ngem dimo met kayat. Isu nga ammok, agpampambarka laeng. Ha? Saan met a, Tatang? Agtrabahoka wenno saan? Ta no dimo maited ti kasapulan ti anakko, nasaysayaat la a pagsinaenkayon. Ha? Alaekon idiay balay ti anakko, ket dimonto makita ti putotmo nga ipasngayna. Ay, saan a, Tatang. Ala, ta ikarigatakon ti agtrabaho no bigat. Mapanak makikonstruksyon. Siguraduem laeng, Benigno. Maammoak met laeng no pudno a nagtrabahoka wenno saan. Nalabes met ti kasdiay a klase ti katugangan. Mannakibiang. Dimo koma gurguraen ni Tatang, ta pagsayaatanta met la ti ibagbagana. Ammom met nga umadanin ti panagpasngayko. Wen, ammok. Ngem kunam met lan sigsiguro a mangdagdagdag kadataon. Ket papanam ngarud ngay? Ket innak agtrabaho a. Sumurtak kada insanko a mapan makikonstruksyon. Tapno awan maibagbaga diay mannakibiang nga amam. Sika met gayam ti sarsarunuek, abalayan. Nay, abalayan, nagudongka met. Wen man, ta nay, awan aminen idiay balay. Ket kumustan ngay dagidiay agassawa? Mayat met, abalayan. Agsursuron a magna diay apoko ta. Aya, ay, nagbiit met. Okay. Agtrabtrabaho pay ni Benigno, abalayan? Wen, abalayan. Manipud kinasaritam, Nagtrabaho metten. Nagbuteng siguro iti imbagam kenkuana nga ipanawmo dagiti agina no saan latta nga agbalbaliw. Pasensiakan, abalayan, no nasaok idi kenkuana ti kasdiay. Ayos laeng daydiay, abalayan. Mayat ketdi a, ta nadagdag a nagtrabaho. Ta no siak, dinak dengdenggen. Kitaem ket manipud binagbagaam ket nagtrabahon. Nangrikna siguro. Sa pay koma ngarud a ta agtultuloyen ti panagtrabahona tapno adda kanenda a sangapamilia, abalayan. Naimas met ti prito a bangus, a. Huston ti maysa a gerret a sindam, Glory. Ha? Saan a gapu ta nailuto amin diay ginatangko a bangus, ket lamutem met aminen. Mangibatika iti parabigat a. Suruem ti aginut ta nagrigat ti agtrabaho. Apay, ti kunam nalaka ti agkonstruksion. Kalubam man ngaminen dayta, ta parabigat. Indisplay met ngamin aminen. Nagrigat ti sumapul iti kuarta. Isu nga in-inuten ti innapuy ken masida. Ne, adda met insangpetmo a tinapay, Benigno. Nanggatangam ditoy ngay? Idiay store a. Ne, adda gayam lakoda dita store a kastoy. Ay, manganta man ngarud iti tinapay. Ne, maysa laeng ti kanem, ta parabigat ti dadduma. Saan a gapu ta naka-display dita ket unlimited metten ti pannanganmo. Wen, maysa laeng ti kanek. Ramanak laeng, Benigno. Unayka metten, Glory. Nagbuslonka nga agsabon. Kitaem man ta lablabaam, nakalablabutab. Ni, eksakto laeng met, lakay. Eksakto nga. Nagadu ti isabsabonmo. Apay, sika aya ti agrigrigat nga agtrabtrabaho? Sika ti main-initan nga agkiwkiwar iti semento ken agbumbunag iti bato? Ala, dika kadin agunget. Ala, ta inutekto no maminsan. Kas idiay sabon a paginnaw. Naibus manen. Nagbuslonka. Ibukbukbukmon sa met ngamin amin. Suruem met ti aginut a. Ken diay mantika, nakitak, kagkagudua metten. Nagbuslonka metten nga agmantika. Ala, bay-am, ta inton sumaruno, diakto agpriton. Sabawakto amin a luto a sidaenen. Kasla diay bagas, bassit manen. Punggaka met ngamin a pungga no manganka. Ket mabisinak met ngarud, ta ammom met nga aggatgatas ti anakta kaniak. Dimo irason ti anakta. Sigud ketdi nga adu ti kanem a. Manipud nagdennata, nadlawkon nga adda rawrawetmo. Sige, mapanakon. Kitaem bassit, ha? Aginutka, ta saan a sika ti marigrigatan nga agtrabtrabaho. Papanam a kunam, Glory? Innak agtrabaho idiay ayan da insanko, nanang. Mayat kano ti sueldo idiay ket. Ken adda libre a pagnaedanmi. Ket, kasanon ti apoko? Ibatik pay la kadakayo a. Ni tatang koma ti pangibatiak ngem dina met masango. Ala, siakon ti mangaw-awir iti apokok. Ket nagpakadaka ken ni Benigno? Wen, nanang, pinalubosannak met. Kayatna nga agtrabahoak tapno makatulongak kano. Aya, ket ala ngarud a, agan-annadka iti lugar a papanam, balasangko. Tatang, ammoyo kadi no asino a kasinsin ni Glory ti simmurotanna a nagtrabahoan? Wen a, ni Insiang a kaanakak. Apay aya? Diak met makontaken, Tatang. Diak nagustuan ti naudi a text-na kaniak. Text-na nga? Alipatek kanon, ket sumapulak kanon iti sabali nga asawaek. Apay kano ngay? Diak ngarud ammo, Tatang. Awan met ammok a nagbasolak kenkuana, ngem kasla kaguranak. Nay, apay ngata ngay? Ha? Oh, agyamanak. Simmangpetkan, Glory. Oh. Ay, dinaka rakupen, ta madurmenak kenkan, Benigno. Ha? Nay, apay ngay a kasta metten ti ibagbagam, Glory? Umayko alaen ti anakko ta agsinatan. Nay, apay, addan nangisukatam kaniak? Makaammoka no ania't panunotem. Basta agsinatan, period. Awanen, nanang. Pinanawandakon iti aginak. Sika ngamin met, a. Apay ngamin a pinalubosam idi nga immadayo? Ania ngay? Awan ammok a nagbasolak, nanang. Ngem apay ngay a kasdiay? Dimo sawen ti kasta. Ta adu ti nadlawko a madi a tratom kenkuana idi. Pagsasawam iti agkakasakit. Pudno a saanmo a kabkabilen, ngem agkakasakit dagiti ibagbagam kenkuana. Uray adda tao nga agdengdengngeg, pabainam, pagsasawam, kanayonmo nga isidir ti panagtrabtrabahom. Iparupam la unay kenkuana idi a papakpakan laeng. Ha? Isu a no timmamnayen ni Glory kenka ket sininaannakan, diak mababalaw. Ngamin, maawatak ti rikna diay asawam. Diak kayat a sinaannak ti asawak, nanang. Ay, ket ay-aywem a. Bareng maay-ayom pay, anakko. Pinadasko nga inay-ayo ni Glory ngem talaga a dinakon kayat. Agingga a nag-abroad ket nadamagko laengen nga adda kanon sabali a kadendennana idiay. Kunak nga agdarumak ngem binaybay-akon, ta adda met basolko no apay a pimmanaw ti asawak kaniak. Agbabawiak ngem naladawen ti amin. Ngem nupay kasta, idawdawatko latta iti Dios a namarsua, a sapay la koma ta maurnosminto met laeng ti amin kadakami. Ala kastan, toy gayyemmo, Benigno. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta pakasaritaan ti maysa a kabsat ditoy dramatayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken iti drama ti gayyemyo, Jenna Almoite. Isagsagut met laeng kadakayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manen kadakayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Bianang! Hello everyone! Naimbag nga orasyo manen. Kapadasan ni Kabsat Grace, saan a pudno a nagan, ti mangngeganyo ita ditoy drama a Manang Bianang, ditoy YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngem sakbay ti amin, makablaawan pay da Luz Viminda Bawengan, Combined Cricket Club Malaysia, nga agdengdengngeg dita Malaysia, Stella Menor, dita Flores, San Manuel, Pangasinan. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Grace, "Dear Manang Bianang, adda lakay a nobiok ket naparabur kaniak. Kanayonnak a regaluan, aklonak a ti laeng kuarta ti kinayatko kenkuana ket ti dina ammo malaksid kenkuana, adda katawenak a nakirelasionak. Rugiak man ngarud ti agsalaysay." Nay, sabali manen ta cellphone-mo, nanakko. Agsusukat ti cellphone-mo. Ayan ti sigud a cellphone-mo ngay? Awanen, impadawatko, nanang. Nangalaam manen iti inggatangmo dita baro a cellphone-mo ngay, anakko. Ket ginatang ni Tony, a. Ay, nagadun ti in-inted daydiay a Tony kenka. Sapay la koma ngarud ta dimonto lukuen ta kaasi met. Dimo koma pangnamnamaen iti awan. Apay aya a pakasikuranyo amin a makitayo, nanang? Agulimekkay kadi laeng. Dikay agbalin a mannakibiang ta saan a nasayaat ti kasta. Ne, naglukokan. Dakkel ti karbengak a makibiang kenka, ta anakka ket ngarud. Alangan a baybay-anka. Diak met kayat a maisagmakka a. Ag-overthink kay ngamin manen. Ania koma ti pakaisagmakak ngay? Awan, nanang! Nanang, nakitak met nga adda ka-video call ni Grace itay agsapa. Saan met a ni Mang Tony a boyfriend na daydiay. Ah, asino ngay? Diak ammo a. Sweetheart met ti innawagda. Ken agin-in-I love you da pay. Ania? Ay, nagloko met daydiay a kabsatmon. Apay ngay ket ni met Tony ti inyam-ammona a nobiona? Wenno, nagsinada ngatan ken ni Mang Tony, nanang. Imposible, a. Ken no kaibagbagana laeng a ginatang ni Tony diay baro a cellphone-na. Ania? Alangan a dua ti nobio ni Grace, Nanang. Ay, agar-aramid daydiay a Grace. Agdardarasudos man a kunakon. Asino daydiay a lalaki, Grace? Ibagam ti agpayso. Ay na, gayyemko laeng daydiay. Advance la unay ngamin ti panunotyo ken ni Manang Lina ket. Isu a ti la at-atapenyo. Agin-in-I love you kayo kano met. Apay, dakes no agin-I love you ti aggayyem? Nalabeskayo met. Pati dayta I love you agbalin nga issue. Ay na, anakko, palagipanka manen a. Dika agdardarasudos nga agdesision. No makiinnayatka, maysa laeng. Dimo paggigiddanen. No dimon kayat ni Tony, sinaamon. Ni Tony laeng ngarud ti nobiok. Apay aya a dikay makaw-awat? Sige ta ni, adda pay papanak. Innak agilakad iti papelesko. Papelesmo nga? Papelesko nga agabroad, a. Agabroadak laengen, ta pumanawak ditoyen. Tapno awanen ti sersermonanyo. Apay pay la nga agabroadka? Ket addaak met a mangsuporta kenka, Grace. Saanka a baybay-an. Uray saanka nga agtrabaho, okay laeng, ta siak ti mangted iti kuartam. Diak kayat nga agnanayon a supsuportarannak, Tony. Diak kayat a sawen dagiti tao a kuarta laeng ti kinayatko kenka. Ay, masapul nga ipakitak a saanak nga agdepdependar iti kuarta nga it-itedmo kaniak. Grace? Kayatko ti makatulong kenka, Tony. Adun ti nait-itedmo kaniak. Isu a kayatko ti agsubad kenka. Saan met a masapul a subadam dagidiay a naitultulongko kenka ket? Basta. Kayatko ti agabroad. Isu a please, palubosannak. Ken gastosam ti panagabroadko. Pangngaasim. Ay, sige, sige. Sika ngarud ti makaammo, Grace. Ket kumusta ti panag-apply-mo para abroad, Grace? Madama pay laeng ti panangilakadko iti papelesko, Nanang. Ket kasanon ni Tony? Panawam ditoyen? Ket wen a, kapilitan a kasta. Amangan no isukatmonton no addakan idiay abroad. Diak maibaga. Ta diak ammo ti mapasamak iti masakbayan, Nanang. No talaga a dakami ti naikari para iti tunggal maysa, dakaminto latta. Ngem no saan, awan mabalin. Basta agsingsingpetka iti yadayom a, panunotem ni Tony a panawam ditoy. Laglagipem nga adun ti naitultulongna kenka. Isu pay gayam ti manggasgastos kenka iti panag-apply-mo para abroad. Awan met dakesna no gastosannak, ta nobianak met. Di uray bayadakto no bumaknangak. Ha? Bumaknangakto, Nanang. Agurnongak iti kuartak idiay abroad. Ta bayadakto ni Tony no bilang singirennakto. Nay, apay ngay a kasta ti ibagbagam, anakko? Ay, basta. Agparparikna ngamin kaniak a singirennakto ni Tony. Isu a masapul a saganaak dayta. No kasta, agbiahekan a mapan idiay airport, Grace. Wen, Manang. Asino ngay ti mangitulod kenka? Dimo imbaga a nasapa tapno maituloddaka. Saanen, ta bassit met ti kargak. Kabaelak ti agbiahe a sisiak, Manang. Ni Mang Tony ngay, dinaka itulod aya? Dina ammo ti panagbiahek ita, Manang. Diak imbagbaga, ta diak kayat nga itulodnak. Ay, mairitaak no adda kaduak nga agbiahe. Ania? Ay, sige, mapanakon ta amangan no maladawak. Ay, ayan ni Nanang? Adda idiay likod. Ay, sige, ta innak agpakada kenkuana, Manang. No kasta, nagbiahen ni Grace, Lina? Wen, Mang Tony, nagbiahe itay agsapa. Ay, apay ngay a kasdiay? Di man la nagpakada kaniak met, ta intulodko koma met idiay airport. Diak man ammo iti daydiay a kabsatko. Ay, sige. Patuloyak ngaruden, Lina. Ibatikon toy ginatangko a merienda. Kanenyo ken ni nanangmo. Ah? Agyamanak ngarud a, Mang Tony. Sige, mapanak pay. Nay, napan metten ni Tony. Kunak no mangaldaw ditoy. Nasakitan sa idi naammoanna a nagluasen ni Grace, Nanang. Daydiay met ngamin a kabsatmo. Dina met ngamin imbagbaga ti panagluasna. Adda ket kastan, nobiona, ngem saan nga agpakada? Wen ngarud a. Ay, ipadlawna la unay a dina ay-ayaten ni Mang Tony. A kuarta la ti kinayatna kenkuana. Nakasingsingpet ni Tony. Ania pay lat sapulenna kenkuana ngay? Dina siguro kayat ti lakay a. Saan met unay a lakay ni Tony. Pudno a senior citizen-en. Ngem saan met a madlaw. Kasla agtawtawen la iti 50. Wen ngarud, ubing ti langa ni Mang Tony ania, ken adda pay itsurana. Wen ngarud a, ken nasingpet kunam. Ay, kaasi laeng ni Tony no isukatto diay adim. Pinangnamnamana la iti awan no kasta man bilang. Sapay la koma a, ta dinanto paldaangen ti nobiona, ta kaasi met, Nanang. Oh, agyamanak. Nakasangpetkan ditoy abroad, Grace. Kailiwkan, Luis. Oh, kailiwka metten. Kamudiananna, agkaduatan ditoy. Kanayontan nga agkita. Wen ngarud, kunak no arapaapko la idi daytoy, ngem pimmudnon, agkaduatan iti maymaysa a pagilian. Ala, inta pay mangan. Sata mapan iti dagusko, Grace. O sige. Ay na, naimbag la ketdin ta nairana nga awan trabahom ita nia. Ay, nagtaerka talaga. Nagpintaska met, Grace. Ad-adda a mainlabak kenka. Oh, agyamanak. Immawagka met laengen. Apay a dika makontak, Grace? Inlipasko laeng ti immawag, ta istriktoda ditoy. Ania? Oh, Grace, kailiwkan. Kumustaka ditan? Nagrigat ti trabaho ditoy. Iparitda nga agselponak. Once a month laeng ti panagselponko. Ania? Grabe met daytan. Ad-addan a mailiwak kenka no kasta. Dimo namnamaen ti iyaawagko, ta istriktoda ditoy kunak manen. No awan awagko, panunotem lattan a didak palubosan nga agselpon. Ania? Sige, sige, ta ni. Agtrabahoak manen. Bye! Sige ngarud. Agan-annadka dita. Bye! Nay, sika met gayam, Tony. Sumrekka. Agyamanak, Nana. Ay, maburingak idiay balay. Isu nga immayak. Bareng iti umayko ket maep-ep ti iliwko iti anakmo. Ket wen a, nawayaka latta nga umay ditoy no kua, Tony. Silulukat latta ti ridawmi para kenka. Agyamanak, Nana. Ay wen, adda insangpetko a merienda. Ayabam ni Lina ta agmeriendakayo. Awan ni Lina, napan nagtrabaho. Ania? Ne, addan aya trabahona? Wen a, kapilitan a simrek kas babaonen, ta awan met mastrekanna a sabali a trabaho. Ay, kasta aya. No ammok la koma a kayatna gayam ti agbalin a babaonen, siak la koman ti nangala kenkuana. Ay, kayatna a daydiay, ta nasingpetka. Sayang, agsapsapulak iti agbalin a babaonen idiay balay, ta pimmanawen ni Manang Hilaria. Nagawiden, ta bumaket metten. Gumapsuten. Sayang a. Husto koma no insapsapam nga imbaga, ta ni Lina la koman. Pumanawakon idiay pagtrabtrabahoak, Nanang. Diak kursunada ti amok a babai. Adda met supsupladana. Istrikta. Ken diay met asawana, kasla met manyakis. Sabali ti panagkitkitana kaniak. Ania? Ay, ket sika a, no kayatmo, ag-apply-ka ken ni Tony. Agsapsapul met gayam iti babaonenna. Ha? Kasta aya? Ay, kayatko a, ta nasingpet ni Mang Tony. Kayatko daydiay nga agbalin nga amo. Kasaritamto a no umay manen ditoy balay. I-chatko ketdin a, ta friendko met iti FB. Damagek no kayatnak nga agbalin a babaonenna ta ag-applyak. Ay, ket makaammoka a, anakko. Dika agbabain, Lina, wen? Ipabpabalaymon. Basta bumalayka metten ditoy. Wen, Mang Tony. Agmaymaysaka gayam ditoy balaymo no awan katulong a kaduam ditoy. Wen a, isu a nagboring. Nangruna ita ta immadayon diay kabsatmo. Wen ngarud a, sapay mabayag santo agbakasyon. Mano a tawen ti urayen. Dayta ngarud ti paglidlidayak ita. Nagpilitto met a nag-abroad, ket imbagak la ngaruden a siak ti makaammo kenkuana. Saan met nga agrigat iti sidongko no bilang agasawakaminton. Ala, saan a bale ta adda met ketdi social media a kontakyo. Sansanenyo ti ag-video call a. Hay, dayta pay ti maysa a parikut. Ta binawalanda kano nga ag-cellphone. Isu a maminsan la iti makabulan ti panagsaritami. Ania? Ni, awan met imbagbagana a kasta kadakami ken ni Nanang. Amangan no saanna la a nasao kadakayo. Ngem basta kasta ti imbagana kaniak, isu a nagkasaang. Mang Tony. Ay, ni, ania't orasen? Panagluluto met gayamen. Innak agluton. Ania ti kayatyo a lutuek a masida, Mang Tony? Mangsigangka man iti ikan. Adda salamagi idiay ref. Daydiay ti pagalsemmo. Ay, wen, Mang Tony. Naimbag laengen ta agpadata iti day off, ania? Makapagkaduata ditoy dagusmo tunggal day off ta. Wen ngarud, umay-ayon ti gundaway kadata, Grace. Ay wen, kumustan diay lakay nga ex mo? In-block-kon a. Diak kayaten a kasarita daydiay. Siguradoka a. Amangan met no ilimlimedmo ti mangkonkontak kenkuana. Saan, Luis. Di uray kitaem ti cellphone ko. In-block-kon. Ala, saan a bale. Agurnongta, Grace. Tapno adda balay a sangpetanta idiay Pilipinas. Wen a, no kayatmo, agipatakdertan iti balayta idiay Pilipinas. Tapno adda pakakitkitaanta iti pagbambannoganta ditoy abroad. Wen a, kasta met koma ti planok, Grace. Ngem ti kayatko, idiay lugarmi ti pangipatakderanta iti balay. Ta asideg idiay ilimi ti ayan ti lotemi. Sige, sika ti makaammo, Luis. Mangankan, Mang Tony. Itayka pay la nga agsangsangit. Ania't orasen, ngem dika pay la nangan. Apay a naaramid ti kabsatmo ti kasdiay kaniak? Agkakasakit ti imbagbagana iti chat. Ti panangisinanan kaniak a diak ammo ti rason wenno makagapu. Kalpasanna, in-block-nakon. Mang Tony. Awan ammok a nagbasolak kenkuana. Pinagnamnamanak la gayam iti awan diay kabsatmo. Ay, pasensiaamon diay kabsatko, Mang Tony. Siakon ti agkiddaw iti pammakawan gapu iti panangpasakitna kenka. Nagsakit, Lina. Nagsakit. Ala, isangityo laeng tapno maksayan ti sakit ti barukongyo. Addaak laeng ditoy a dumngeg iti aniaman nga ibagayo. Yebkasyo laeng ti sakit ti nakemyo iti kabsatko, Mang Tony. Unay met ti kasta nga aramidmon, Grace. Pinangnamnamam la gayam iti awan ni Tony. Dika la maasian idiay tao. Kunakto pay ket a sinaam ni Tony. Nagparikna kaniak dayta, idi pay laeng. Diak kayat ti lakay, ta mabiit a matay, nanang. Saan met unay a lakay ni Tony. Kasla agtawtawento pay iti 50 laeng. Uray ania ti ibagbagayo. Basta diak kayat ni Tony. Diak kayat ti mabalo a dagus. Ni Luis ti ay-ayatek. Isu ti kayatko a pakiasawaan, ta agkatawenankami laeng. Anian, isu met la a kasta ti kalakana kenka ti panangisinamon ken ni Tony. Ta adda met gayam sukatna ditan. Dikay kadi madanagan ta nasingpet ni Luis. Agur-urnongkami para iti masakbayanmi. Ay, mala, makaammoka iti biagmo. Total, awan met dengdenggem a pammagbaga kenka. Ket kumustan ni Tony, anakko? Kasdiay a, kanayon ti panagbartekna. Di pay ket mangmanganen. Madanaganak, amangan no agsakit, nanang. Kasapulanna ti mangandingay kenkuana. Isu a dimo baybay-an nga agmaymaysa, ta amangan no ania pay ti maaramidna. Wen, nanang, kanayonko ngarud nga ilutuan iti paboritona a taraon, ngem saan met unay a mangmangan. Kasla siak pay ket ti makonsensian gapu iti inaramid ti kabsatmo. Diak ammo iti daydi a babai. Nakadkadlaw met ngamin a kuarta la ti kinayatna ken ni Mang Tony. Mangibabain ngarud daydi a kabsatmo. Kalpasan a nagatasanna ni Tony, sininaanna lattan a kasla awan aniamanna. Nagsueldokan, Grace? Wen a. Iyegmo ngaruden, ta ipawitkon idiay Pilipinas. Ta pagnayonenta ti kuartata para iti materiales ti balayta. Mabiit laeng ngarud, Luis. Daytoy. Apag-isunto no agbakasionta. Nalpasen ti balayta. Agkasartanto metten, kasta kadi? Siempre, a. Dayta ngarud ti arapaap ta saan ti makapagkalaysata. Wen ngarud. Ay na. Ar-arapaapekon ti panangyaltarmonto kaniak, Luis. Excitedakon. Ala, mangantan, Mang Tony. Lina. Ha? Ni, apay, Mang Tony? Adda kadi ibagam? Awan kadi pay nobiom? Ha? Awan pay, apay kadi? Pakawanennak koma. Ngem kabayatan ti kaaddam ditoy balay, habang bumaybayag, pumimpintaska. Ha? Alla, rabakendak met, Mang Tony. Saan man, agpayso ti ibagbagak. Napimpintaska gayam ngem ni adingmo. Ha? Alla, saan met a. Napimpintas ni adingko a, ta ub-ubing. Basta, napimpintaska, Lina. Main-inlabak ngaruden kenka. Ha? Alla, ti la ibagbagam, Mang Tony. Mababainak pay ketdin. Sapay koma, ta dinak kagura, Lina. Ha? Saan, Mang Tony. Apay koma a kaguraka ngay? No agdatonak kenka, okay kadi laeng kenka, Lina? Ha? Alla? Adda kenka dayta, a? Diak ammo, Mang Tony. Nanang, ania ngay, aklonek kadin ni Mang Tony wenno saan? Nay, apay a siak ti pagdamagam ngay? Naglokokan. Sika a ti agdesision iti dayta. No siak la ti agdesision, talaga nga aklonek ni Tony. Ha? Ngamin, adda met panagayatko kenkuana. Dakayo ti damagek, nanang, ta amangan no diyo kayat. Apay koma a diak kayat ngay? Nasingpet met ni Tony. Saan ngata a naalas a kitaen, nanang. Ex ti kabsatko ti agbalin a nobiok. Ay, anakko, awan madi iti dayta, ta agpadakayo met a nawaya. Ken sininaan metten diay kabsatmo. Makiasawan iti mabiit ni Grace. Agawidda kanon iti nobiona ta agkasardan. No kasta, aklonek ngaruden ni Tony, nanang. Ngamin, agayatak metten kenkuana. No kasta ngarud, agkasartan, Lina. Sika ti makaammo, Tony. Ditanto met la ti turongta. ken napaneknekak ti kinasingpetmo. Isu nga awanen ti agbalin a tubeng iti panagsimpata, Tony. Sige ngarud, ket agyamanak ta inayatnak, Lina. Ti ammok, awan namnamak kenka. Isu a nakaragragsakak, ta diak ninamnama a kayatem ti lakay a kas kaniak. Saanka pay met unay a lakay. Nasurok la a 60 ti tawenmo. Ubingka pay, Tony. Nanang, agrubbuatkayo. Intay aglangoy idiay baybay. Kaduatayo ti pamilia ni Luis. Ay, anakko, ammom met a saanak a sanay iti atiddog a biahe. Maulawak. Ni Manang Lina ngata ngay? Padasem nga awagan a. Ngem ti ammok, busy daydiay iti negosioda nga agassawa. Adda ngamin binangonda a negosioda idiay ili ken ni Tony. Naimbag man ta kinayat ni Manang ni Tata Tony. Ket lakayen. No siak, diak la kayat ti agaywanto iti lakay. Siempre, mano la a tawenen kumapsutton ni Tata Tony. Dimo maibaga dayta, a. Napigsa pay met ni Tony. Nakarantingto pay nga uray lumakayen. Saan la a lumakay, Nanang. Lakayen a talaga daydiay. Ania? Nalmas ni Luis kunayo! Sadino ti ayanna? Ayan ni Luis! Luis, anakko! Ay, napakaasiyo! Tulunganyo ti anakko! Ni Luis! Luis! Awanen ti nobiok, Manang. Anian ti kastoy a napasamak iti nobiom, adingko? Ala, agpatibkerka. Kabaelam dayta. Kasanoak pay itan? Kasanon ti arapaapmi ken ni Luis? Agmaymaysaakon, Manang. Aniat planom ita ngay, ta naitabonen ni Luis, anakko? Ay, diak ammo, Nanang. Kasla awanen ganasko nga agsubli idiay abroad. Ala, a, iliwliwagmo pay ti napasamak iti nobiom, adingko. Dikam pay la nagkaskasar, ngem nabaloak a dagusen. Linamutkon dagiti imbagbagak idi maipapan ken ni Tata Tony. Sininaak ta diak kayat ti mabalo a dagus, ta lakay ket ngaruden. Ngem nagbiddutak. Ala, lipatem dagitan, adingko. Nakaap-apalka, Manang. Mayaten ti biagmo iti denna ni Tata Tony. Masikogka payen. Dayta met ti pagyamyamanak, ta nasingpet ti nagbalin nga asawak. Kablaawanka, a, ta kas kenkuana ti nakaginnasatmo. Diak ilibak, talaga nga apapalak ti kabsatko ita ta napintasen ti biagna iti sidong ti asawana. Ket ita, addan uppat nga annakda, ket siak met, awan pay nobiok, ta awan met limpio nga agarem kaniak. No saan nga artek, sugador, wenno saan met, istambay. Isu a nakunak iti bagik nga agtalinaedak lattan a single. Ala kastan, ti gayyemmo, Grace. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta pakasaritaan ditoy dramatayo. Manang Bianang! Inyurnos para iti script ken iti drama ti gayyemyo, Jenna Almoite. Thank you a kanayon kadakayo amin. God bless iti tunggal maysa.